E aña escolar a bay cu su retonan. Mi no ta kere niun scol por a bisa cu e no ta tin su retonan, pero si nos ta satisfecho. Nos ta satisfecho cu di tur e retonan nos a logra manera awe e entrevista ta bay ta conta cu e resultado di EPB San Nicolas. EPB San Nicolas a logra la un 66% di tur e muchanan cu a haci examen. Nos ta hopi contento y si cu tin hopi cu pa pa un ban bisa ta ta falta un tiki mas cu nan por a logra. Dus nos ta kere y nos ta sigur cu e parti di her lo tin un resultado mucho mas bunita pa nos studiantenan. Mi ta kere un dje retonan ta cu esaki ta e prome grupo cu a pasa den e periodo di e covid unda cu nos tur sa cu con nos a purba di laga e proceso di e estudio sigui, pero si bo tin cu yega na e normanan final. Anto cu nos a logra den e area aki mi ta mi ta hopi contento, mi ta hopi contento y mirando kico e muchanan falta pa haci den nan resultado di her, e resultado ta bay ta hopi hopi mas miho, hopi mas miho, si. Wak e uno ta ban bisa e e diferencia mas grandi ta cu e retraso nos mester a purba di hale, ya, pasobra bo tin cu yega na e e normanan final y cu e custumber, ya, e custumber cu ban bisa e contenido, e custumber cu bo por a pasa un tiki mas facil, bo mester nan mester a traha mucho mas duro cu nele. Anto esey nos ta hopi contento si, hopi hopi contento y unda cu tur tur hende a duna nan maximo, mi sa si cu cierto muchanan por a duna un tiki mas, paso bo sa con nos ta pensa ta siempre el ultimo momento nos ke purba haci tur cos, anto eynan ta un un area cu tin cu tin cu traha na djele si. E prome cu tur cos esunnan cu a gradua masha pabien. Sigui. Sigui studia, boso ta yong, sigui studia, buska un forma, sigui studia, tin yen motibo pa bo por sigui educa bo mes. Esunnan cu no a gradua, believe in the impossible, the incredible will come true. Esey ta un mensahe cu mi ke hiba ta, no kere cu e ta imposibel, pasobra si bo mester por kere cu bo lo por, Bo lo pasa dor di e increibel ke men e lo por. Nos ta kere sigur y nos docentenan ya caba ta atendiendo esnan cu mester prepara pa nan her, pa duna nan e fecha y tambe pa mustra nan unda nan por mester traha nan nan caminda nan mester por mehora nan area. Mi ta kere e mesun area cu ey ba pasa dor di covid, ba pasa dor di kico. Nan a pasa dor di stress, nan a studia anochi, nan kore bai stage. Anto, hey, yupi, m'a kaba ku mi promé etapa di mi bida. Ban sigui awor. Dus, awor ke nos ta bai sigui, pasobra hopi bia manera muchanan ta pensa en bèrdat ku m'a kaba, bo ta kaba ke nan? No, m'a kaba, yupi, pero let's go. Awor ke nos ta bai pa e siguiente fase. Ban keep on moving. Meskos ku nos mes, kada bia tin algu nobo. I asina bo por mira tambe kon nos resultado di enseñansa ta awe. Nos ta hasié ful diferente. Tur aña nos ta pone òf nos ta laga e blachi bin abou òf ta tin un aña nos ta pone e bòrchinan bin abou. Pero e aña aki manera bo sa wak ku nos ta usando QR code, un forma digital, pasobra nos a drenta den e era digital, e muchanan por sa kiko nan tin ku hasi. Sí.